Rong asar atum anta nanglangdun si keme. Athema jongjung jongsen aphan le kechoklem kali. Karbi akhei reng nangji, Karbi plang nangji, Karbi vir nangne, jutang jubat vir nangne, porom puthi vir nangne pu ajoine si pini longle phelang cheraikom nangji pu apotlo tema. Kachesong si kalilo nelitum ta. Bonsita pini arni nanglitum arjaplo, nanglitum a-backbone ke nelitum dolo. Jat a-situation lo, jat a-problem lo, nelitum nang face dunpo. Laso ajoine si nelitum ta jat matha thepin si, esomar kesung, esomar atum along bardun nangji, esomar atum along cheklangdun nangji pu ajoine si pini nelitum along nangkehumri kevang nelitum abang ke. Muthe nelitum political alam lele, hamphang den ale cho-enji pu alam lele, muthe nelitum pini khei kesung. Lalo. Arat si pangrum nangpo, havar asong ja si pangthekronglo yo. Kephat an atum ke Lumbajong pen vangvelang, Bithung pen vangvelang, Chinthong pen vangvelang, Amri pen vangvelang. Kosi non tangke hapke lo kati hiri ke ko. Hala ke itum chinilo Karbi Anglong arat, hala badu ta chinilo. Hala abisar nang pleng pleng ko council pen kopi ma keklem ko lason nang klem ko pun yo de. Hala si kipu mati. Nangtum biri ingkai pot ingkai noi. Nangtum non mat hem patong rai rai de nang kulen kulen ku kali mati. Nangtum biri